Kalau kalian lagi cari alat masak yang super duper lengkap, aku rekomendasiin alat masak dari Vicenza V5491 panci tapi layar. Ada tutup kaca transparan, ada penyaring atau peniris berbahan stainless, udah ada kukusannya juga. Terus dapat panci yang diameternya 24 cm dan tinggi 18 cm. Ada juga fry pan dengan diameter 24 cm. Mau dipakai untuk mengukus, merebus, menumis, menggoreng juga bisa banget. Apalagi panci dan pannya ini udah anti lengket jadi mudah dibersihkan. Ada dua warna pilihan yang bisa kamu pilih, warna merah dan warna chrome. Bahan dan kualitasnya juga udah premium banget, jadi tunggu apa lagi, samaan yuk.